Natalicio de María Talavera. Es curioso que nadie se acuerda de él. Hay, me parece, como un temor de recordarlo, de pronunciar su nombre, de rebuscar en la memoria, en la cósmica soledad del olvido o de la ignorancia, ese punto de luz que la historia borró de sus hojas polvorientas por ser demasiado viva, enceguecedora y cuestionados. No toquéis ese monumento acrisolado hecho de transparencia y ternura, de acendrado patriotismo y coraje, fiel seguidor del héroe. Asumió los atributos del héroe, los mereció hasta llegar al Parnaso de los dioses. Con su corona de laureles, la ebúrnea limpidez de su poesía y su palabra ardiente a cuya caída se conmovieron las trincheras sombrías y los fragosos caminos de la lucha. No lo toquéis, que para celebrarlo basta la memoria del pueblo, la memoria imborrable y viva, la memoria inmortal. Detengámonos un momento en su figura legendaria. Con una mano componía versos encendidos, corred a la gloria, y con la otra empuñaba el fusil, el primero en el combate. Natalicio Talavera fue poeta y guerrero. Como poeta cantó a la patria, al pueblo, a sus compatriotas humildes, modestos y abnegados, a la madre, al amor. Y como hijo de esta tierra de leyenda, defendió palmo a palmo su heredad. Defendió sus tradiciones milenarias, su lengua y su identidad primigenia, con la pluma y con las armas. Los pitucos de la intelectualidad paraguaya, herederos de la Legión Amarilla, le dan la espalda para ocultar las pústulas de sus rostros, ateridos en la soledad de sus cobardías y traiciones, acogotados por su propia estupidez, mientras el gran guaireño y paraguayo se agiganta en el corazón del pueblo, descendiente de aquel a cuyo lado él, Natalicio de María Talavera, convirtió la ira en fuego y en puntiagudas lanzas la palabra. Se inspiró en los sueños de los revolucionarios de Mayo, en el duro tiempo de la dictadura nacional revolucionaria francista y en la acción estelar de aquel prohombre que fue don Carlos Antonio López, para acompañar al mariscal Francisco Solano López en la vorágine de una guerra de agresión y de exterminio hasta aquel día, no aciago, sino de esplendente sol en la florida primavera de sus 28 años en Paso Pucú. Creador de un periodismo de combate, cuya influencia forjó el espíritu indoblegable del soldado paraguayo que ya marcha altivo en ademán guerrero, ya se detiene al empuñar su lanza y alarde haciendo de marcial pujanza, al aire blande el matador acero. Fragmento de la glosa escrita por Félix de Guarania a Natalicio de María Talavera, primer poeta de la época independiente del Paraguay. A su honor fue instituido el 11 de octubre, Día del Poeta Paraguayo. Oye, hoy pane pia emang y me va haro mundu mi moñañe moñare a coisa urendere y core hoy allá ore rubi tuta asu moye guapa anga te ve kuru pagti yepu aguasu Rosa Pucaibare, Paraguaira, Ucuera, Acá te la mano,
se querida de Jaroba, no muy botu bandera pepe algún, oye vita ara mono oba, era cuaja itayu, esa pura bandera pucuerere, no emande verón asaita. Embupa hangwan de apere, embiapo morahu